Мәләвез ҡалаһында йәшәүсе ҡәҙерле атайыбыҙ, олатайыбыҙ, ҡайныбыҙ Гәрәй Нурый улы һәм ҡәҙерле әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Фәрҙәнә Наил ҡыҙы Буласовтарҙы оло байрамдары, мәрйен туйҙары менән ихлас ҡотлайбыҙ. Киләсәктә лә тормошоғоҙ нурлы, һаулығығыҙ ныҡ, ғүмер юлығыҙ оҙон һәм тигеҙ булһын. Бөгөнгө көндә лә һеҙ тыуған йорттоң йылыһын, нурын, ҡотон, наҙын ебәрмәй, арыу-талыу белмәй донъя көтәһегеҙ. Беҙҙең һәр беребеҙҙе һағынып көтөп тораһығыҙ. Йәйҙәрен баҡсағыҙ емеш-еләккә, йәшелсәгә мул, бай була. Ҡайтҡан һайын күңел йылыһын биреп, күпереп торған икмәк, бәлештәр, татлы ризыҡтар, тәмле аш-һыу менән һыйлап ҡыуандыраһығыҙ. Беҙгә лә тормоштоң ҡәҙерен белеп йәшәргә, тырышып эшләргә өндәп, һәр ваҡыт аҡыллы кәңәштәр бирәһегеҙ. Балаларығыҙға, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙгә биргән тәрбиәгеҙ, белем алырға ярҙам итеүегеҙ, кәңәштәрегеҙ, хәстәрегеҙ, йөрәк йылығыҙ, ел-ямғырҙан ҡурсалаған өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Атайыбыҙ менән әсәйебеҙ икеһе лә Күгәрсен районының күрше генә торған ауылдарында тыуып үҫәләр. Хоҙайбирҙе ауылының мәктәбендә бер парта артында ултырып, бала саҡтан бергә булалар. 1985 йылдың 2 ноябрендә ике йөрәк ҡауыша. Атайыбыҙ алтын ҡуллы, йомшаҡ күңелле, баҫҡан ерендә ут сәсерлек егет. Әсәйебеҙ уңған хужабикә, сабыр йөрәкле, һомғол буйлы матур ҡыҙ. Йәш пар тырышып, татыу тормош ҡора башлай. Беҙҙе ике ҡыҙҙарын матур тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына баҫтырған атай-әсәйебеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, оҙон ғүмер, бәхет шатлыҡтарға төрөнгән көндәр теләйбеҙ. Беҙҙең өсөн яҡты көндә ҡояш булып, оҙон юлдарҙа маяҡ булып, ҡараңғы төндәрҙә ай булып, кәңәшсе, йыуатыусы булып ҡалығыҙ. Балаларығыҙҙың рәхмәтен, ярҙамын, йылы ҡарашын, мәрхәмәтен тойоп йәшәгеҙ. Йөрәктәрҙән сыҡҡан наҙлы һүҙҙәр, күңелдәрҙә булған саф хистәр, оҙон ғүмер, яҡты, матур тормош, беҙҙең һеҙгә әйтер теләктәр. Пар имәндәр кеүек йәшәгеҙ һеҙ, атай-әсәй, һәр саҡ гөрләшеп. Яҙҙар һайын ҡайтҡан пар аҡҡоштар усһын әле һеҙҙән көнләшеп. Бүләгебеҙ изге теләктәр, риза булып ҡабул итегеҙ. Сәләмәтлек менән именлектә тигеҙ оҙон ғүмер итегеҙ. Ҡотлауҙар менән ҡыҙҙарығыҙ Ләйсән, Әлфиә, кейәүҙәрегеҙ Алексей, Денис, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ Йәмилә, София, Вадим. Әле генә сабый идек, әле генә бәләки. Ни арада яғыздан, ни арада яғыздан ойшҡанбыҙ әни әти. Ойшырдыҡ та аны түгел, бөгөн дә бала дейсез. Йәшәгәншә беҙ дип ҡанат, йәшәгәншә беҙ дип ҡанат ҡаға торғансыҙ битсез. Әти-әни теләкләрем, күкрәкләремдә таша. Сезгә булған хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көйө сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәләмәтлекләр телим сезгә җырлап. Ғөмөрөмнөң буйларына әтиемне, әниемне йәшәсәм иде зурлап. Йәшлегебез үтте диеп, уфтанып утырмағыз. Сезнең яшьлек көзгөсөбөз, сезнең яшьлек көзгөсөбөз, беҙгә генә ҡарағыз. Сабырлыҡ ул әнисинән, батырлыҡ әтисинән. Тормоштағы түземсезлекләр генә үзебеҙҙән, мәрхәмәтлекләр сездән.
хаман бала булып калабыз. Хәлләрнең төрле чагы бар, хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп көйәнләнгәнегездә, сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз.